binga ilo mamalu awa epa iya epa Ono file bua olai Ono fatuno olai Onse pese male oli sana Le famanuma le fanetana E sirilo suafa ile lalo langi
God is good all the time. And all the time, God is good. Amen. We serve a good God. We serve a great God who is able to do all things. Hallelujah, Lord. We will rise to your call. We are the people of destiny. We are His purpose. We are His plan. Knowing His call to be laborers in the harvest field. We are the people of destiny. We are His purpose. We are His plan. Knowing His call to be laborers in the harvest field. We will rise. We will rise to the call.
worthy to be praised. You're worthy to be exalted. You're worthy to be lifted on high. We will sing that you are worthy. Jesus, you are worthy. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for the stars, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Hallelujah. Worthy is the Lamb. Hallelujah. La metwe pache se pache vi aile tua le netu la fiafi. Hallelujah. Ya twala awata twe kale sie tu lai mai. La fa peo na matalia tato maftanga. Ai se tu watu la fai pese se itanga ba se pese. Ai ma ne e savali valis fatalo va se au yo au tafa. Me fa feloa ia ile swafa ma lo tato ali. Hallelujah. Hallelujah. You. Hallelujah. Hallelujah. Patalofa. Patalo kamai peae, pia pia letua. Patalo kamai peae, pia pia letua. Patalo kamai peae. Hallelujah. Patalofa. Patalo kamai peae, pia pia letua. Patalo kamai peae. You. Patalo kamai peae, pia pia letua. Patalo kamai peae, pia pia. Patalo kamai peae, pia pia letua. Patalo kamai peae, pia pia letua. Patalo kamai peae, pia pia letua. Patalo Ata mai. Hallelujah. Patalo mai peae, pia pia letua.
ata mai pe ae pia pia le atua ata mai pe ae pia pia le atua ata mai mo Yesu pia pia le atua. Hallelujah. Toi fa tele sau pate vi ai le tua le nei tula fiafi. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. God's love never fail. Hallelujah. Vi ia le tua le nei tula fiafi. Hallelujah. Ia tatonu ia whamanuia lo loto an nei vai aso atoa. La foi se mea na tu ele tua i lo loto le nei vai aso i retreat foi fe aumato ina ia foi ia vi inga ia teia da toi lo ele lofo malanga leo le tua amen. Ia ori nei tula fiafi ale teles whamatalanga. Ori nei tula fiafi e veia lo leo whatauwa. E whai maa whonga tamurimoli le sunga whawhengai nga whatalofa tua i le paiemban malu tatu i kālesia i whai whiaulangolango mo lātou whatua tō ina mo lātou whatua senga ti a kono ali i ma tamaitai i a whatalofa atu le suafa ma loa tātou ali o Yesu Kerisu whatalofa tu fo i tamama tina ma whanau tātou mafuta le netu la fiafi whapitos whatalofa unu tātou mātua whale anganga i lawan tātou le mafuta martina o vi inga fo i le tua o alo iai pena whamalo longa ia te la ua. Hallelujah. Te whate sau pati vi e le tua. Ao sina upu whamalo si mo teitai nei tātou li ne tula fiafi o maua mai lele i sai e le whasfu mai lua o whamai o au i ovo o lo ingoa lea o lo mamalu foi o te lea watua lea i se tasi ma lo vi inga o te lea watua i stupua ua tā mai o au i ovo o lo ingoa lea. Hallelujah. Ne tula fiafi ta tala lo loto i lea tua. La se mea na whamanuia i lea tua ia te oi. La foi se mea na langa le i lea tua te tala lo loto. Awa o ia e mali e ai o tato loto. Amen. Mai o au i ova. Mai leise o vi inga o lea tua leise si ma whaiona vai sea. O tai tōne e tula fiafi. O lo i airo i e mea nei. Hallelujah. O ne tula fiafi. Whatanga le anganga o le tua i lo loto. Peo na whamai o le whaisalamo. O wala sa ili a te oe. O fia inu lo wanganga i a te oe. Whapenali ne tula fiafi. O lo su mai, ma lo tala au mai. Tātou te whaivi inga i a te ia. Wai whamai upuri nei pesi te tala le langi. Whapenali ne tula te tala atu lo loto i a te ia. Se i whamanuia mai o ia i a te tātou. Hallelujah. Si atu ia o lima mai pesi atu a te ia. Hallelujah. O ia leo whapena mali ai o tātou lotu. Hallelujah. Ila tua le tama o lo mamalu ia whane ina. Hallelujah. Si o lima e popo ai lo fata fata. Hallelujah. Yes, Lord. Te pae le langi malanga e paia lava Yehova. Oh, Yehova, oh, hallelujah. Oh, Yehova, oh, Yes. oh, le atua, mamalu, oh, Yes, Lord. Hallelujah. ole sami loloto, lava itetele, te pano longa. Olo utangata, ua ifoto ele, ua maonga. Yes.
Oh Yehova, oh hallelujah. Pena la bala awa tu ya teia teia pio bailo na nganga fa manuia ya teita tori ni tulafia. Hallelujah. O wani edwe semen la malo le tua. Yes Lord. Ia so ifua Yehova letu. Ameni tatala noa tuai oi lo watua bala au watu oi ya teia au watu tutua ye bala au watu ya teia. Hallelujah. Hallelujah. Bala au watu oi ya teia ifa tanga le nganga le tuo itatolo tu ifa tanga oi ya se ya fio le mene. Awa o ia ia ile mamalu marisisi ese. Hallelujah, hallelujah. Lea tu ora mātou tama. O mātou laula tutu i lumo la ua fio. Wesi la fio mātou tangata. O oio lea tua tan manao e malie ai o mātou loto ia te oe nganga pa ia. E ala leo mātou wala au ia te oe. Ifa pende fa tumu ya taima tau le ne tulafia. Fa tumu la wa fenga luenga fa tumu la we kale sia le tua. Le mamalo oe le tua ma tau tama. E fa pende ma tau fai vi inga le ia mau lunga le vi inga la wa fio. Le tua fa manuia la fio ya taima tau tulafia. E ia la fa unga mana ile au fa pese le tua. Le ngata fo ilo tai tai o vi inga. Leo le ata pena ina le tuas fluai matau langa fa mantunga le ngate lo fola. Ia le fa unga mana mai la o fio. Ia alu mana me uma. Ia vi ai oelo matau tama. Ia tua sau wina i matau uma ile mana le toto tamai ma moe. Ia matau fai vi inga ia toi. Ia fai matau fai tau langa. Mal sa loto ia vi ai oelo matau tama. Ia mau lunga vi inga oele tua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yehova oe, hallelujah. Oh Yehova oe, ole atua, mamalu oe. Ole sami loloto, mama itetele. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tufatasi o aule kale sia le nia fiafi. Pati atu al tangata sa Lotu. Hallelujah. Pati atu al tangata wa fire le atua metetele ilo wolanga. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Welcome you, Father. Afio oele aule kale sia ile menei. Hallelujah. Matote fa feilo ai fa pito ya te oile nei ya fiafi ile atu. Vea o se malo fa lo alungia ile nei tapua inga. Fio e te pai fa pito I loto la ufanau. Ta tala ila mato fa longo. Fa u yo mato tangata. Na yo mato tapua ya te oile nganga male fa maoni.
Awalo esa ili maile tangata tapua ya tufapena ya te oi. Hallelujah. We welcome you, Jesus. Hallelujah. Tapena lau fafitai le kale sia le ne fiafi. Hallelujah, Jesus. Awane imotusia le lua mafitanga. Tatala atu pelo loto ya teia. Tapena lau fafitai ya teia. Tuana ia tule nata usanga. Awa ngai maile atua tapena isi mea faumo oe. Ile neita usanga mala tata usavalinga. Hallelujah. Usuina ele au le pese. Tatala atu pelo loto ya teia. Yes, Lord. Fafau ilo na famaoni. Fafau ilo na alofa. Hallelujah. Sing one more time, Fafitai. Hallelujah. Yes, Lord. Lift up your voice. Thanks. Thanks. Sing it from your heart. Bese Milo Loto. Hallelujah. Sing it one more time. Hallelujah. Thanks, I give you thanks for all you. Yes, Jesus. Yes, Father. I am so blessed. My soul has found rest. Oh Lord. Dekalesia. Tapena lo fafitai ya te yele ne yafiafi. Oh Lord, I give you thanks. Oh Lord, I give you thanks. Langa atu lo fafitai ya te ya. Hallelujah. Tala noa atu pea oi ya te ya. Langa atu lo fafitai ya te yele ne yafiafi. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Mele uporfai salamo awane ngalo se me tasiona me alofa. Hallelujah. Mailo wanga ngai ya efa manu atu ya Yehova. O mea umafoi o tutonu ya teao. Ya fa manu lo na suafa paia. Tala no atu oe. Hallelujah. Acknowledge his goodness. Church. Alanga tu lau fafitai ya te yele ne fiafi. Tau lo na lelei malo na famaoni. Hallelujah. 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 Yes. Yes. Yo ele atua. Ema lo famaoni ya te mato. Ele mapae lo walofa. Te tau muli pea ya te mato. Baye muli pea lo wanga lelei malo fa maoni. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Glorify your name, Father. Hallelujah. Fafitai lo walofa tunoa. Fafitai le fa tanga na e faya mo mato. Fafitai le mano lo toto. Fafitai le mano lo satauro. Fafitai lo wafiong paia. Fafitai lo wanganga paia. Lo mato fisoa soani sili. Yo ele atua. Fafitai. Fafitai.
Whawhitaitele lava. Hallelujah. Amele tu whatase yo aole ne fiafi. Pati atu ya te ia. Hallelujah. Hallelujah. God is good. All the time. Amen. Sina. Sosoani ai le yanga ia tu le ilauvi ingal ne fiafi. Ile amatanga le tausanga na whalongolongo ai le prayer conference i Samoa. E se mea mana ia na utau fia mai ai. Le anga isa o ai le mea ta o le vi inga ma le taulanga. Na o se ta se faila unga na ia ile mta upu le o le o upenga e te whaonga inga o i Kirisiano. Ai o le tasila lea upenga na mention mai faila unga na fe mai praise and worship is a weapon. Amen. Amen. Ole o lau taulanga mavi inga. Ole au penga. E te whaasanga tau o le ti Apollo. Amen. Tolua mea ni tala mele tuspa ia. O te avate whaamau nia ia te oik. Le tala ia Israelu len ta amilo whaafitu ifea. I pāoi. O Jericho. Amen. Ele iku i pomua Israelu ia pāo Jericho. Amen. Fe me yo pā ia makaukia le maua lunga man laukele. Fe me fai iku unga so fangua ale nanu ulnava i tau. Le laukele o le pā lea. A fe meina na ala langa o Israel. Meina na solo i lalo pā. Lona lua o tā vita. Fe me a urufia tā vita e. O ia saulo e anganga leanga. Na laku le oik. O ka vika ka kālanga. Langki kala e aru ese lea. Le te moni. Amene. Lona tolu. O Paulo masila ina ua lota i fea. Tonu o le whalpui pui. Fe mei na ua o le tūlua o pō mau. Mei na whai atu ai Paulo. Sau. Ka ala langa i le atua. Amene. Le altala. Fe mei na malepe lalo iai. Ia paorea. O le whalpui pui. Amene. Le aswa nafina wha mai ai le retweeta whai whi amuto ina. Iai fo ini mea tā ua na ua o ina mai iai lea mafutanga. Amene. Ele mea na mention le tātou tamata i tai. Fe mai ia e loa lo tofi. Amene. Ke loa ele kalesia. O lesi lea vahenga o lo tofi. Amene. O lesi lea vahenga o lo tofi e te tau ona ea. Ona e tausi ina. O lo whaivi ingai fea. I lo watua. Ia malona lua. O le rest in. O le rest. Fe mei o le rest. O le upenga. It's a weapon. Amene. Ai o walu ama o mafau pole ale ko inga rest le pe nga fai me solomonga nga fime o le rest in peace o mafau le tala le ia pau nga loka o nga kom fai ka fiofi le o ia e ka la i ar fin ngalo le atua ai na o ko inga rest le nga fai e paulo mai masila amene o le vivi le atua na mafu ina malepe la lo ia pa fal pui Amene. Tatonu ya sosoani na famalo si pupu e. Tapena lau vi inga nefiafi. Ya tapena lau vi inga ile atua nefiafi. Come on band. Look what the Lord has done. The Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body. He touched my mind. He set me just in time. I'm gonna praise His name. Woo! Just the same. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. Hallelujah. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body. He touched my mind. He set me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. See one more time. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He heals my body. He touched my mind. He set me just in time. I'm gonna praise His name. His name is just the same. I'm gonna praise Silly. the Lord has done. Silly.
Sili ala watua. Hallelujah. Sili. Sili. One mighty God. Oro hauna shetua fa maoni. One mighty God we serve. Angels shall be born, heaven and earth. One mighty God we serve. One mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels shall be born, heaven and earth. Oyo le tu faiva venga. E faiva venga la watua. Oyo le tu faiva venga. E motamoki e faiva venga. Oyo le tu faiva venga. Oyo le tu faiva venga. He's a miracle. He's a miracle working God. He's a miracle working God. He's a wonder. He's a miracle. He's a miracle working. He's a miracle. He's a miracle Declare. working God. He's a miracle working God. He's a wonder. He's a miracle. He's a You are Lord. working God. You are Lord. You are Yes. Lord. Yes. You are Lord. Not Hey. worthy to be praised. You are Lord. You are Lord. You are Lord. You are Lord. Not See one more time. You are Lord. You are my creator, you are my provider, you are my healer, you are my shelter, dear Lord, you are You are my creator. you are my creator, you are my provider, you are my healer, you are my shelter, dear Lord, you are Give me love. my God. He give me love. You give me love, love, love. Hey. You give me joy, joy, joy. You give me peace, peace, peace. You give me love, joy, peace. Dear Lord, you are. He give me love. Woo. You give me love, love, love. You give me joy, joy, joy. You give me peace, peace, peace. You give me love, joy, peace. Dear Lord, You are Lord. my God. Woo. You are Lord. You are See. Lord. You are Lord, now worthy to be praised. You are Lord. You are Lord. You are Lord. You are Lord, now worthy to be Don't you know? You are God. You are God. Woo. You are the just people. You are the just God. You are a great God. You are God. You are Woo. God. You are the just people. You are the just God. You are a great God. You are big. You are big, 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 big. Woo.
are big. You are big, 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 big. Love, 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 love. Great, great, great. You are big. You are a great God. You are big, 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 big. Love, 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 love. Great, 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 great. Woo! You are a great God. Hallelujah. Langatulavinga lowatua. Hallelujah. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Esisio macho limba ya teoe. Macho vivi ya teoe le atua. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Father. See one more time. SCC Olima. Hallelujah. Yes, Lord. Say hallelujah. Hallelujah. Tapena la viinga ilo watua le kalesia. Hallelujah. Alanga atu la viinga ya te ile ni ya fiafi. Glorify your name, Daddy. Glorify your name, Jesus.
Etere marara sikiko. Glorify your name. Glorify your name. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Hallelujah, Lord. Ekalesia. Tato, toto tuli lumaulo tato tu. Loi tato yaile mamalu ole atu. Fe lava o yai su e ane se avanoa e te tuli yai lumaulo o tu ole ni fiafi. O lo fiafi o ai o ia ele menei. Glorify your name, Jesus. Hallelujah, Father. Tato afai pese to tuli fa mon. Thank you, Daddy. Mato yaile atu le menei. Mato maisi o mato vivi ati oe. Mato maisi o mato fane ne e ati oe. Mato tot tuli yo luma ile ne fiafi. Mato wifo atu ati oe. Wa ele ai lava se tasi atu e tutusa ma oe tama. Wana oe. Wana oe lava. Le atua fa maoni. Le atua anga lelei. Le atua alofa. Glorify your name, Daddy. Matua maise isi tia lo suafa. Hallelujah. Hallelujah, Father. Oh, be lifted. Glorify your name, Daddy. Yes, Lord. Yes, Lord. Kede marara sitere. Kodoro mororo sikiko soto. Etere marara sikiko. Yes, Father. Sikikororo siti. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Daddy. Be lifted. Yes, yes, Daddy.
bow down before you, Father. Yes, Jesus. Yes, Daddy. Yes, Father. Te mawo tō tutuli lau e kālesi. Mātou wifo tō ele i o luma le nia fiafi. Le ata olo mātou whaalo alo i hati o e Lotu. Le ata olo mātou whaalo alo i hati o. Le isi atua mātou te ifo ia. Wana o oi, le atua o Abraham. Le atua o Isaac. Le atua o Jacob. Le atua o Israel. Le atua na whaia le langi ma le lalo langi. Le atua o e le tama le alu ma le angala pai. Mau tō tutuli la whanau i olu. Ma le loto o walala. Ma tō te whane ene i ati oi. I au mau ma tō wola mo o ene atu. I manongi la ma tō taula. Matulangona ina lo fea fioa i le mea nei tamai. Whawhitai lo walofa ia te matu. Whawhitai lo talia mai o le mātou taulanga le nea fiafi. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you for your cross, Father. Thank you for your salvation. Whawhitailo wala whatu no aleatu. Whae o no mātou wola. Whae o na suia o mātou wolang. Whae o na whaonga ino i mātou. O ni mea whaingaluenga mō lau. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you for the cross. Thank you for your cross. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Thank you for the price you paid. Hallelujah. Yes, Father. Yes, Jesus. Tatou tula i le kalesia. Worthy is the Lamb. We give you all the glory, Lord. Seated on the throne.
Yes, Lord. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Hallelujah. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Lift up your voice. Worthy is the Lamb. Woo! Worthy is the Lamb. Hallelujah. Seated on Worthy is the Lamb. crown you now with many Hallelujah. crowns. You reign victorious. I am lifted up. I am lifted Yes, Jesus. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Hallelujah. Worthy is the Lamb. Yes, Lord. Worthy is the Lamb. Hallelujah. Yes, Father. We give you all the glory, Lord. Lea tua ia tu maui a te oele viinga. Ia tu maui a te oele whamanu. Ma le whane tanga. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Glory Jesus. Glory Jesus. Hallelujah. Woo! Worthy is the Lamb. Lift up your voice. Woo! Lift up your voice. Hallelujah. Seated on Hallelujah, Jesus. Glorify your name. crown you now Glorify your name. Glorify your name, Lord. victorious. Yes, Father. Hallelujah. Lifted up. Hallelujah. Jesus, Son of God, Hallelujah. the darling of heaven, crucified. Worthy is the
Hallelujah. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be glorified. You are worthy to receive all the glory, all the honor, and all the power and praises, Father. There is no other God like you. You are the only true God that we worship. You are the only true God that we worship. You are worthy to be crowned with so many crowns, Jesus. You are worthy to be seated at the right hand of the throne. You are worthy to receive all the praises, all the praises, all the praises. You are worthy to receive it. Yoele tuele aise tasi. Wana oe ta chau yoile chapua inga. Wana oe matou te avatu yai. Masasa atu yai o matou loto tapuai. O oe leo lo matou watua. O le atua sili sili ase. O le atua mamana o le atua mamana. O le maile vavau e o le fa vavau. O oe o le alefa o le omeka. O le amatanga ma le ngataanga. O le mua mua ma le muli muli. O oe lava o lo matou watua sili sili ase. You are the Alpha and the Omega, the author and the finisher of our faith. You deserve the praises, and you are worthy to receive it. Oh yes, Father God. Matou whapea atu le tu o le matou chapua inga le ia te oe. Matou te avatu ma yo matou loto ma le nganga wha maua lalo. Ia la e iai oe, ia whapale ina i oe. Ia pulu pulu ai le vi inga ma le chapua inga. A wawa na o oe o le tu e te tau mono mea iai. Hallelujah, ekalesia. Au e iai pele mamalu o le tua le nia fiafi. O le toi wha manatu ia te oe. O le tatalo mo le mamalu. O lo oa ngai mai. Le mena wha iloa e le tua e lo tātou tama apostolo o wha ilangi lana fōlauna. O le tatalo mo i tātou ia wha penana e talitonu. Ia e wha tua. Ma ia e iloa ma ia te oe le nau e tau nuu mea. E peo ne wheta lai ai le tua i lana au auna. O le mea le tupu mua ia te oile ngā lala ia te au le naunau tātou te wala au ai le tua whai mai ala nā fionga whai mai o se mea longa loto ngā tasi ai sto lua po se toto e tali mai le tua pe a tātou wala au atu o le tatalo mo le mamalu ia e wheso tai atu ia te ia i le ngangana o le langi e fio mai le mamalu lea fio mai le mamalu lea o le mea tātou te lei loa mua e wha penana fio mai e peo na ia whai loi lana au auna. Koroshi kere se te ramama. Hikere se taramamando. Let's pray. Yes, worship team, let's pray all together. Kerere si toroshanda. Karamama yerere si koroshata. Hikere papa yoko shi arama. Hikashaya mama yeke sete. Kiara mama yororo shi oroshanda. Kaya papa haka shutoko. Kaya mama yororo shikoro santa. Kaya ramande keherere soto. Karamandi ohororo shiaraba. Hitarapa yororo shanda. Hikere sete. Mama mi yororo shioro shanda. Kaya ramahekere site. Irere sikoro shanda. Mama ma yororo shata. Your coming glory, Father, as you reveal to your servants. We agree and we have faith. Father, we believe in you that you can do it, Lord. Et te fatanu, et te fire lava. Ororoshika rabama. Hikeresito roshata. We want to see your coming glory. We want to see your coming glory. We want to see your coming glory. Karamayere sete. Karamama yoko shata. Hikeresi aramayoro roshata. Erere baba yoro rose. Oh yes, Father God. Mato fatalitali mato te fia vavai. Il a fia maiolo mamalu. Koro roshi aramama. Kedere sito roshanda. Emamalu. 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 Oh yes, Father God. Your glory, Lord. Your glory, Lord. Your glory, Father God. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God.
Koshara mama yerere sioro shanda. Gara mama yerere sete. Oh yes, Jesus. Yes, Father God. Let your will be done. Let your will be done. We thank you for your glory. We thank you for your glory. Oh yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glorify your name. For in every inga yate oil matu tua. Lotu ye ola fanau. Now in mato lele yesi tia oi torisu. Umato tatonu. Umato iloa. Leisa sia tua tusa maoe. Tala le tuspaya no lese no yama ne yate mato. Matotele mawale ya fiafmata ngofie. Faftaya wanowa ya moya. Hallelujah. Mato frappe atu le ya fiafi. Fo ile be inga ilawo fio. Ole fama no mo le fane tanga. Ile suwa fo Yesu Kristo. To fatele ya sabati le ya fiafi. Hallelujah. Lala maile no wama. Lala maile no fo. Sauni faida for amen. Sauni faida for or ka ka kongu ile tua. Amen. I fa fanga le mau kuspa ia. O ke fifa ko ne fa manu kau ki oi ai aka ka le ku lo. Hallelujah. Moni mau le kusa malaki. Moni mau le kusa malaki fa mai kala mon mau malaki. Ia fangor ka ngaka pepelo. Fa mai ia fangor ka ngaka pepelo. I say, for my lawyer, you are poor island enough. Upuleva, or lawyer, the poor island enough. Hallelujah. You found more than a capello, or lawyer, the poor island enough. For long enough, you are Kadakalea. For Mercanacalia. Hallelujah. For Mercanacalia. Make a good one that color. We go go color lady. Like the fight go long like mare, below Melianga. Go go color lady. Like the fight go longer, Melianga. I forgot color to spy a fan of that color. Or lay the pot out of your qua. Or lay the wing of your mare. Or lay the wing of the fiong and the qua. Or lay the pot. Yes, I will your bang with the fiong. Falongola or kala salamu le fa salamu salamu longo se fulu le upo fa pea o te avatu taula mamu ya te oi manu bebat aka kingo le kamalo fa me fa to dan ade fu salamu o te avatu taula mamu ya te oi manu bebat a toa mamea ndong a toa mamea nongi hallelujah. Ote famela upuri lan. Ote Sauniga o le mamo poa. Bovi poa.
A top of the pot. Ese ka wo de mani fiona. Ese fo do nga. Kala ngoa le ko kala ngo me po e kala me la. Amen. Kala ngoa le ko po on bekile. Kala ngoa se me le ki fa pe. Asa, ale ke le no ko. Le fo do. Amen. Nomor kala salamu. Oke vatu tu no mo ya o inapati a tro ma me manoni. Mai le la loifo. Ote mama po vi po a tro ma o po. Ese ka se ka po no ka fu. La le manu ngai u wa au. Fa ye la le manu ngai u wa au. Ala fu le langu ngama lua. Hallelujah. Fase fai akama yeri fai. Fai ale mauro ngapo. Ngama ngat po vol mikile ngayo. Awas pati yeri tu fiaf. Abu ni ko. Fa po mensuat mereka. Hallelujah. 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 Minga mela besa. We are the people of destiny, we are His purpose, we are His plan. Knowing His call to be laborers in the harvest field. We are the people of destiny, we are His purpose, we are His plan. Knowing His call to be laborers in the harvest field. We will rise. We will rise to the call. We will rise. We will rise to the call. We will run and not grow weary. We will run and not grow weary. We will run and not grow weary. We will rise. Matote tulai, tulai talile malaa. Matote tulai, tulai talile malaa. Matote tape tulia ele bye bye. Matote temore ya ele bye bye. Matote tamomore ya ele bye bye. Matote tulai. We will rise. We will rise to the call. We will rise. We will rise to the call. We will run and not grow weary. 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 We will rise. Tulai talile malaa. Matote tulai, tulai talile malaa. Matote tope tulia ele bye bye. Matote temo ele bye bye. Matote tomo ele bye bye. Matote tulai, matote tulai, tulai talile malaa. Matote tulai, tulai talile malaa. Matote tope tulia ele bye bye. Matote temo ele bye bye. Matote tamo ele bye bye. Matote tulai. Hallelujah. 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 Follow Lord, my Lord, out on town. Some sister, I love you for it. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Mato faf taita mai. Ile ne ye fiafi matango fia. Faf taita fia malio la fa na o la we kalesia. Evi vi ya toy. O i mato te lo ai o lo e fatasi mene. E te le tu la fa i la fa na.
Mato tatalo, whamanuia, mai whamanuia, I fo ai alau whanau. O se fulu ai, ma taulanga. Whamanuia I ngaluenga, ai ai mani pisinesi whamanuia le li I. Wa lava ala tupe o lau whanau, mau ai se leni. Mato wala au le li I whaftai lau sosoani le lava yasu. O ma whai ai o na whatino lo whinangalo. Mato tatonu, mato tele sa ili no I mato. Sa iai malo ngā pa ia fisosoani, whamalo siau. Moni e lau tusi pa ia ana lese, noi ova nei ate mato. Mato tele maua nei taulanga mato ngofie. Mato tele maua nei ava noa fia fia. Whai mea fia fia ia te oi. Whamanuia whatasi malau e kalasia. Whamanuia lau upu whala le li ie. Ia alu male mana. Ulu yo loto manganga. Fhoi le vi inga ia te oi. Sua wha Yesu. Tu whatasi o wao. Whalau Yesu tono pati ia te ia. Tu ia me selanga. Hallelujah! Tailo lofa malo leile le tula le fef. O mato ka mangaia le lofa la wa fio. Le la ai wo e tapenga mo mato. A mato talo fa paia fa mama wa le la mato lu fila. O mele le wo fa ia mo mato. Tua mato talia mo fa taile le tula les. Fa mama mato. A me se te benga lu tu la finga benga le. Ia ai ole le fef. Ma silo matulu do matufa. Amen. Amen. Ngalu atu le finga le ngale tua ia. A mawala famen tunga tau fi mai le. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious, high and lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid,
bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb, seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Lord, my one, I for you put those who will leave us if I want to those who will leave us. Why say that fight say the matato by the love for the vessel? Will put air, will have to valley, will Sawaga, will Leoge, will Le Lava, will Pangatia, will Pet, a pay and to see. Ono oi, no faciotia, ai matu aso uma. O fatawila I mato e pei o mamoi o fasia. Ato, a tato man malo a yai I nei me uma. Ono ia wala fa mai ati tato. Wau o mauti loa. E le mawhai e le oti. O le ola. O a ngelu. Po ali. O e malolosi. O mea leon po. O mea tali. Po le mawalunga. Po le loto. Po se tasi a mea o whai. E le mawhai ia mea o le whaate e se mai tātou. Me le lofo le tua. O loia ke viso Yesu. Lia. Nā tu whanako loko le whamalisia. Malo, malo tusia Roma. O tāua I whai mai le ai. Asisi me whaate e se nā tātou le lofa tu no le tua. Me la sala tātou. Te ngai tuai. Sa whasi le manu. Avi. I legi le toto o le manu. Wa pe magalo tātou. Ufi ai ang sala. Ai utuala I mai tātou. Le lofa tu no le tua. E tāua le lofa tu no le o le tua ia ti tātou. O le lofa le o le tua na ia wina mailo na le pele o Yesu Kristo. Le na maliu whalava au lunga sa tau. Ia whamai na I tātou wakasala I tātou. Le ngate le whamai o aga sala. O ame tātou whale tonu. A whawhitai. Le mai e le tua lo na le pele o Yesu Kristo. Mā ngano tātou. Le la le tāua I. Le ai asisi me whate e se ina tātou ma le lofa tu loa le tua. O le lofa tu loa le tua. E tu le o le ai ase me tua oi. Mo le oti o ave o ma tiva matangi o ave e le mawhai o le whate e se ina me tātou ma le lofa tu loa le tua. O le lofa na o le tua le o mawhai ai. O le taua I tātou o le whanau. O oi o la whawhile. Oi o la tali. O le tua. Oi o le suli o le tua. O tāua o suli o le tua.
Whawhitai le ka le leimena ka lofo le tua. Ma taua I tātou o le whanau o le tua. Mena taua le tusi mai. Ma wawa whapelawa nā lofa mai o le tua laulang. Na ia a wina mai reu nā pele tō tasi. Ina ia le whana se tasi whatu tua. Ai maua pēr le uru. Ai maua tātou le ola I whapat. E nāua I luma. Le whatusa. Le tino ma le tō pa I o Yesu Kristo. O le mea na whaia Yesu Kristo I runga tātou. Ina ia whama mai ngai tātou. Me tāua. O uma, wa mai au taunu, wa whai lea mai tātou uma. Lea ia sisi mea, mā ngalo tātou uma. Ile mana le toto Yesu Kristo. Tātou tāru le tua matu. Whawhitaia o le fiafs. Lo tilo ma le toto pa ia. O le matu wa ai. Matu te fia wa matu te loa. Wa whaia se whatusa. O se la sanga le gate lea. O le tilo pa ia. O e Yesu. Ma le toto pa ia. Whamagalo I matou. Whamamai nai matou. O tau ai matou. O la whanau. Matu te vi. Ia ai o e ta mare lia whaf. O Yesu lo matou le ilo matou whao. Amen. Da lia mana ngā whaftai. Amaya. O whaile so ngā whaftai. Du mo le tua le whaf. So Yesu. Amen.
Whawhetai ata ia toi whatala ia sa taulanga pati. Pati pati au au ile atua ile fiafile nei. Ai manatu mau tātou ma whauwhau. Ile te leo le alofa o lau atua iai tātou. Ola mātou taulanga pati le atama. Moli moli le nganga whawhetai. Mai le taele o mātou loto. Wawe fo ina ke riso moi mātou. Wa sa mai lona soifua ato atoa. Le tongi ola leo tongi ola inai mātou i lona toto. Whawhetai le manolo toto ke riso. Ua mātou mangalo ua mātou sauloto. Tau ami o tonu inai mātou. Ua mamai mātou i lumo la ua fio. Ua paia ua whapaia inai mātou o na oe. Whawhetai le toto le tamai mamoe. Ua fo ina moi mātou. Le ne ua mātou manuia. Ua o la mātou alanga ia te oe. Pati pati o tātou lima. Patala sa mi inga o le atua. Sei a tātou whala e ia te ei le fiawhenei. Hallelujah! Awe tatau o na la e o ia i le mi inga. Moli moli atu mai le taelo lau loto i le fiawhenei. Hallelujah! Lele leile o lau atua. O le whamaoni le o lau atua ia te oi. O lana whamalolonga wa foina. O lana whasaulo tonga. O le ola e whababau o tā pena mo i tātou. O ia au mai ale ola e whababau. Ua tanga oe. Ua pupula o tātou mata whale anganga. O tātou i loa. Le fina ngalo le atua mo i tātou. Ua tau ami o tonu ina i tātou i lono maniu. Hallelujah. Mamalu malevina ia paleina oe lea tuae wangomoliatu ya te Say
atua. Ele ai se atua. There is no other God like him. Se taulanga pati lo atua le leilea. Pati ato ao ya teia. Ola mato pati whawhetai lea tamai lea fiafene. Wa mato ilo, wa mato talitonu, wa mato whatua i laua fio. Le wa lofa mai ai mato. Ele ai seisia tua e tutusa maoe. O laua fio le alofa lava lea. O le tua e le liliu ana nafio le so e o ai le fava bau. Mato pati alo le lei le afia filne. Mato fa fetai alo alofa. Mato fa fetai alo fa maoni. Lo alofa e tu sa mau fola folanga. E te le ingatia se mea wa e fai loa. E le ngata wa fai loa e foina. Le ne wa mato oli. Wa matou fia, wa matou pepese, wa matou alalanga yovi inga, wa matou mautinoa, wa manuia i matou ona oe, wa tawa miotonu ina i matou ona la wa miotonu, wa sao loto i matou, wa we fa sao loto ina i matou, wa mangalo i matou ona le toto Yesu Keriso, wa o mai lau fa malo longa yo matou tino, wa o mai le ola fau ya i matou, ona o Keriso, wa ofa mai lona soifua ato atoa. Pati o matou lima. Patele sobi inga le atua. Ia vi oe. Yesu Keriso. Ia vi oe anganga pa i o la matou taitai o la matou fesoasoani. Tu mau le mamalu le whaamanu ia te oe. Toi pati le awa au. Patele ai se vi inga o le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Tua lala mai lalo. Aftai. Amele toi fate de sau taulanga pati de tua nefia. Se mea ina matango fie. Olo yai le mamalu le tua. Amen. Hallelujah. Wela ngona ina le mamalu le tua le mene. Amen. Hallelujah. Te loa wa malia le fina ngalo le atua I lau vi inga. Amen. Wa fai mai lava na fionga pa ia. Al watu le vi inga na whanau e malia hilo na fina ngalo. Fio mai leo ia ilo na mamalu. Na fiafile nei. Tato la ngona ina le awaio le atua le mea nei. Amen. Mai lava na fola folanga. Peto tasi a peto aluai tato le mea tau e nona suafa. He iai fo I fatasi mai. We can feel His presence in this place. Whamaoni leo lo watua ye tātou. Amen. Malofa I vi inga. Malonga harurui. Whaftai sila I le atua marana. Malone fina ngalo. Amen. Mai lavana fionga paia. O hava noa whapenei awane o tātou tua. Amen. O leo mai whatase ma futa whatasi. Le whanau pele le atua. Tau whanau ina I tātou. Amen. Oe o le atari I o le awhawhine o le atua. Ia vi ia le atua le nei a fiafi. Whawhitai o tātou o mai, tātou whiloa I lumo le atua.
Tato wheloa i le manui o le atua. Amen. O nei whaamaoni le atua. Toi whaatere lo sautau long pakti ati e nea fiafi. Whawhiroa i atu. I o le kalesia, so fwere sunga le tātou taitai. Pa i o le au whai ngā luenga. Sunga i whai au ma toi ina mo lātou wharitua. O se ngoti a kono ma wharitua. O li fo i mo lātou. Tama i tai fo i mo lātou wali. Lo le kalesia i ta mamtina mātutua. Tama ali in whai lau ngai o lava. Le mā losi le kalesia. Alo ma whanau. Whawhiroa in whatalo whatu ia te oi rea whia whina nei suafa o Jesu Keriso. Amen. We greet you in the name of our Lord Jesus Christ. He is the only reason. And He is the only one that why we are here tonight. Amen. E le ai lava seisi mafuanga. Wa tato iai le awhia whina nei. O le suafa lava o Jesu Keriso. O le uanga le leiro so I fua mo lo tato wola. O ia lea whai on tato whairoa I fia. O lea o tato whairoa I lumo nu. Ai le o tua nu, pe o le upo le atu nu, amen. Without him, he won't be here tonight, amen. Ana le e sea no oia. E le ma whai ona tātou whesila whai me whiwaa iai. Ave leo se pati, whaatere I pese vi inga o le atua, amen. Ia, moli le nganga whaafitai. Vea lo leo whatau wa e whai mafonga le tamao. Whale nganga e mai se rutina, ma tu o le whale. Pa ia la fa inga luenga mo le ngang fa ftai tele ngang fa malo le maftanga sa te wina le malu ne ia fia fi matango fia me na tu le fa ingo fia ia o la sila ile tua mle unanga e tusa ma le vala au le tua ia le o ta pena o matango fia ma o lunga le vi ingo le tua mo le ile ngang fa ftai ma le ngang fa malo ia le tua amen Stofios Friday mana Gloria Santa
ile aso. Atayao lima ile afya. Ole sinanga mulibuli pole. Payaso ile. Tato fashishi. So se vaenga o so ifua maleola e o inga ngatino ivi maano e o yai le mana e o yai le malosi o le upu o le atua ne ia fiafia watu malifa alwalo tato tutulai ta pena lo tangata ta pena o tato loto ia vea o tato loto o se ele lei fa pena na fa maluluina le nganga pa i o le atua se ia moli ai lana upole ola wa le fina ngalo le atua mo tato ne yo tato wola i lana upu ia tato matutua i lana upu ia tato sabavali i lana upu ia tato fatua tua i lana upu ia tato talitonu i lana upu ia tato talia lana upu ne ia saisi mea tato te mau ai le malosi fale nganga wana le upu le atua ole ola lea ia tatou o e wa maua le atua ola na upu lea sa ia te ia i le amatanga haua fua ina mo oe wali utena tangata e ala ia Yesu Kiriso e ole e sauni e te whaafonga matalia i le afiafi le nei sauni fo isi o tatou tama tatou taitai e moli mai le fina ngalo le atua mo o tatou i le nei afiafi apena lo lo ma o ia le upo le atua e ola ma ia fua mai fua le le wa ia mi ai lo na swafa fai loa ele mani monimo naluenga ao Hallelujah. Ileta siya
Awai uma upo e uma ngangana na mātou atua. Ele mawhai na whamatalai nai o ele atua lelei. Ele mawhai na whamatalai nai o ele atua matautia. Le atua malosi, le atua anga lelei. Awai le mawhai e upo. Ele mawhai e Ia tau lea nganga, whaftai mele nganga, whangai tia no mwhai ona. Maua se awanoa tula iai mo le upo le tua. Mana ia upo le pese lea. E le mawhai e upo na whamatalaina le tua lea. A wao tātou o mea na whai e le tua. A o le tua lea. O lo nau mai na ia mafu tātou tangata lea na ia whai e lo na whātus. Malona fina ngalo ia ia le mafutanga lea. Ma ia ia le sotanga lea. Ina ia mawhai pea ona whao pea le mafutanga ma le tua. Amen. La ngona fola na ia fiafi. A wai le mawhai le tangata ona whamatalaina le tua. We're here because of God, and God is just so awesome. God is omnipresent. He's everywhere. And God is omnipotent. He's so powerful. He's an omniscient God. O le atua ye le poto mal tau wha. E mamao na whautautanga. A tātou tau mawhai e whamalia le atua i o tātou manatu. I le taitai o na lanu wai le atua. We can never measure God with what we think and the way we do things. The only way we can come and approach God is through our hearts and through faith. Paula mem fae na tātou lata i le atua. O le whamaliina leo le atua ala lo tautonu ma whaatua tua ia te. Ai le mwhaina mawal tangata, se vanga na ua wha mawalalo le loto tangata. Ma wha peifo tangata ia te ia. Ana le ai le atua le na whaia. Amen. E le whaia oe se tasi, na whaia oe whaatusa i le atua. We were created unto the image of God, so that we can come close to God and understand who He is in a very special way. E ga ia mawhai ona e whesotai i le atua. I se awala la talata, ma se awala e pito sili ato na mawhana. I le neila i tu aso. Whiwhia e soso watu i ate oi. O tele e soso atu tele a whaiasi wala i titi. Ina ia mawhai e ona e whanongolongo mai leo leo. Mai le amatanga o nei tausanga. Baba ai atua i le atua malona whamaoni. E le ngata al whamaoni o le atua. Au le anga le lei o le atua o whailo. E le ngata o lan whamalolonga o lan whasaulutonga. Alona au tai le tono ngā luenga ma le kāresia. Amen. Amen. Ia whatalo whale sa ngata i o tafa whaivi. Ia le atua. Amen. Vai. E le whaina i whatalo whasa ngata woti. A wafo ia elwa tu se pusa oti. E te fio whatalo whale tangata le umaliu. E le pa i mailo na lima ia te oi. A wawo malo o le se ola. A oe le iei le ola mai le atua. O lo wawano le lei ale lei. E le ngata e te ola fia. A te whai le mea le lei. Amen. Ina o le whaamoe po le avea e le nei fiafi. Nau lawa ia aua nei
nei tu mo musu se mea rona winga awa ne ia lu alua awa e musu mai amen wan fa ano tu ai se tau leiva futa se ne fia o masani o tu va pe ai awa ne tu musua ia eleganta e foi wa fifia ai a ngalo sa amen fa pelas fautala sa vali le mana o le nganga le nei tau sanga awa le ia se mea te mau wele malos ngao le nganga o le atua ma le nganga pa i o le atua mi fai ai. We cannot do anything without the Spirit of God, because the Spirit of God was given as a helper to us. O i o le tātou soso ni siri, o i e soso ni mai ai tātou. Le lala e whalongolongo i le tusia konito tusi mo muasfu ma le ono, a le whaiupo se fulu suma le wha. A whapere mai alau tusi e le whaina, a wane i whaasala i fulu ma whaupe a le sau tusi. A whapeo e lau tusi ana e whalongolongo la ia. A le la whaitau ina atu ina ia manino, a e whaitau i fofoi o e lato, ina ia mawhai e o na eiloa, ia vahenga la utala no atuai, ile ne ia fif, ile tele ani me utala no hai. Pa wale me utamana oai, ia e mana tua se me le ne ia fiafi, amen, amen, ia la whafonga la whaitau ina, whai was fulu tau atu sumat wha. A whai alu atu Timoteo, ia utau whae te ina ia iati o tau o ia mani matau. A wā ua whaia e ia le ngaru wenga le atua pei o au nei lava. O le mea lea. A wane i tau whātau wa aina ai o ia e se tasi. A ia mōria mai o ia e o tau ma le saunga le mū. Se ia o mai o ia ia te au. A wā o te whaatalitali atu ia te ia ma le au uso. O lo tātou uso fo i o Apollo. Sa tele lo ai o iatu ia te ia. Ina ia lātou o atu ma le au uso ia te au tau. Ai le loto lava ia ina alu watu i ona po nei. Ai alu watu pe a o mai i ona po e te tau ai. Nā matala ia o tau. Ia o tau tu mau i le whātua tua. Ia o tau whātabatane. Ia whāmalolosi o tau. Ia whaia uma o tau mea i le alofa. O le tusi na mai e Paulo mai Efeso. E whaamalosi le e kalesia i Korinito. Ndau na ta inga lava o le apostolo. Ia loto tele tangata. Ia whaonga ina le soifua ma le ola le tangata. Le langa amataila mai le whaibos fulu. Whamai, o le nā luatu Timoteo. Ba ai whalelei, o le au ngai o le tamale le ngā luenga. E le ngata ia tau wawa ai ma tau ngā lulue. Ia tau amana ia lo nā luatu ia te o tau. Langa le tangata au ngā lea. Amen. Ese le leipe ai longas ka ngaka e kaka au ngā. Amen. Ai longa le kanga foi sau pe fa ese a foi la me que fai foi ai sau fai se me pa longa e sili passe e mal le fama ala le fama kala Paulo vai se kamanga lo ko Timoteo la ngofo pe Efeso se o la Pentecost la ngole i la vango i twenga lue ai vai fo Timoteo alwa nga ko va vai la ia la le fo ke fa kali ai la nga nga yo kamale amen. Ese ia le leo se mea ai fa kokoinga o se mea. Amen. Amen. Ai fa kokoinga o se mea fa. Al mea le o lo bloku se mea. Ai le fa kokoinga o le kalkonguinga o ke le lopo le ala o mea fa. Le ai ma se e fia fa ka lo fa pe ke o. Al mea no fia ka ko e kalesia. E fia fa ka lo fa so tesi. Amen. E fia ka nga uma. O le finga ngalo le atua ia kukusa ka uma ya ka ho. Amen. Famaila ia ngau fai fo ia Apollo. O Apollo, se tasi leo fai a ongal jus pa ia. Sa ngā lulu e whakasi am Paulo. Ai famai, ele o fia lua ko Apollo. O fai aku ia Apollo. Ele fia lua. Le ala famai seio se kai mea seki e ia. O ngā lakula ia. Ko ke longa oko. O ko ke leo ka ngaka e iel mawhai. E iel si la fia, e iel e loa, e iel kaleng. Ai pule ia ia. Pe ke fiu foi le pe ke kau fa mole ye se me fa. Amen. Pe ke kau fa ngoi ye se me fa. E ki nga lo ele me sanga me fa. Ai fa ko e mai o ke pisia. O lo pisia. Anga e bana o mai ngafi nga sa wa ngoa. Ai ke la ngai. E ele ma fa. Ai le manga fa nga se me. E pe fia pouco. Amen. Pe fia ka ma heavy. E manga ai e fa ye me manga ai. Ele manga nga lulu e whakasi maganga. E manga ai se longa seki. Amen. Ai whape ngā kausange. O whape akwa ele o amakalelo kausang. Amen.
Awa a ele seki le kaminge la fa fela ka usanga umile la ka kosa vali ai. La ku fe ko sa vali le nganga sa vali mangala makanga nge ka usanga. Amen. Amen. Ka hua ya Paulo ka ngaka. E lo ka ngaka I lo la ka ngaluenga fai. E lo foi fa fe tai tangata. O le nganga lo tai le lei. Fa fika ya. Ki ngala mangala ye sa me fai e me yo ki fa fika ya kwa. Aku fa fika ya kwa ya oi. Ki ngala mangala sa ko ke nga fa le ye ko ke mai. Aku fa fika ya kwa ya o ko nga fa. Ai sa o le nganga ngal ka ngaka. E fa fika ya ko ya ile aso. E alo lua e seki fa le. Amen. Alanga lo kala sa o ha. Kele nga luenga fie fai. Ele me fenga fai. Pe afa pe pule aka ngaka ya ia. O lo ia tai o manga vaele kalesia. La ko ka ia nga luenga. Ai aku la fai al me fai e fie so longa fia. Manga o ia fa fai. O fa pe e uma fa ka usanga nge. Ele ma se me kingo mai. Amen. Afrika ko sanga me, Afrika ko me. Amen. E ka kuli isi. Amen. E o mai ka ia ka fa mai o nge ia le inga. O fa ka fio la inga ka so. Au ka ngaka fa winga avivi mai ka ngaka so le o ka le. E pe o Apollo winga o ka ngaka nge. Se longa se ki fa ka manga fa se me. Amen. O fa pe ko I ko. Fa le lo bola. La ngole ka ko ke ia la makanga o ka usanga. Wa ka kauanga e seki le leile a makanga o ka usanga nge. Awa fa pe nga o ka ko mafafo ke fa pe ko ke. E lui for ka maki ki fa ka fa ola inga ngafi. A lui fa manguia inga le tua. Va ai nga luenga le tua, nga luenga manga le tua, ma va ai ku swinga le leima fa manguia le tua. A nga la ve ka seki ya. Ka seki ya. E se maliu o lai fai. O le vang fau kua i se au I le usole. Va ai lo o langa. Va ai le kua. Taiminga I ko lo wole le tu. O so al mai ave fal mai. O ki mal vai aso len kenge. Ai le seki la ka seki. O fe la me ia. Mo kwa le ko fa singo la val me wa ku seki ai amen ai sa. Ele sa un il me la. O le o langa le ke online. A wonge fa pe aku wa mo se me nga fia ya la ai amen. Le ai e ele ka un so fuanga. E ele me tau no ia la fo langa malanga le yenge. Ai ele fa maongi ele kulo wola le tua amen. Se o ke fa ko mo le ola. E fa ngo fianga ve ese ya ki. Po la fo lo au le ko la le ko e suamalia o winga. Suamalia ku o suamalia mai I ke mi uma. You're so sweet in your personality. Everything is so sweet like a honey. Ke fie ka ngaka uma. Lai mo mosilo ka ngaka kalavo. Amen. Ala ve mangele ska vale o ye ko kong ko fa ola o ke langa o. E ke lua ko fa le mai o ese au folinga. Ke le fie va ai fa. Ai sia o ma o se si o mo folinga. O su I umalo mo haulu amen. O su e lunga. Aba fa le wa la vea. E ke le loa me ho ia oe. Ai poleale me ho ia oe ale seki lo volanga. Ele popolea. Pe ke sa wele so ulu e ke sa wa ile kua. Ai sia ele pe o Apollo solo an ke seki fa ko alu fa se me. Amen. O ke lo kanga ka ngo fa me. O kanga ka ele ngaka o ke fa mo hinga. A o ke le ko fesili se me. A o nga fa se me. O ke le manga o kanga ka le ko sa wa ka fa pe mai. Oi. Pasta malia lo. Anga uloanga la vele mfango fa yo ki fa ku e oi. Ke ngala ka la fiko nga ka ya. Ala menga le fa manga mai ya ki wa le. O ya. O fo ele ke wa ka le kanga ka le. Langa e ka fi ai me ka nga fa. A o se kanga ka ko ke le kanga ka ko le ka le sia. O le mo lo wa ka nga ma ka usanga wa ka kula e me ka nga ola ma ka nga lu e. Ala e fe mai ya se ki. Nga kausa ki seki mea kausanga lengenge. O la lawe kausa ki seki fo la makanga o kausanga e. Fa marka la a Paulo nga faya Apollo. Ku ai pe Apollo. Pe ai pe. Pula ia pe le la ku pe le la. Ai vai se kamanga la ku nga nga. O kamale o ki mo keo. E leo se kanga ka maku el kalale. O kamale o Apollo.
o makua ile leia o faya onga kai pio. Ai le fian. Amen. Le manga fanga. Ai long imenga mai ngasang mai ma la ko inga ben fanga mai malong kama. O me alofa fa me alofa ye le tu. Amen. Eu fui lá e ia fiafi. O fiafia o la uma. Amen. Fiafia o kalkalongo a fia o. Amen. Langol melenga vala winga ya. O ke la uma. La ka o ke ole me nga lenga. Ma fela o miki de saso. A o la ia se fanga. Ka mi foi e ka o se ki ale o langa. Ka pe fo Apollo. Sa Apollo le o langa sa ya. Ka o ki Apollo foi e se ka mi le o langa me sa ya. A fela no miki. O ve o lu ase mo lo kingo. Me mo ia o la ka kingo ngale. Ngamo o lu ase mo lo kingo. O kilo mai. Ke mi kongo alea. Nga e mo foi ami sa mo ka mi. Ko ki ka ka mo foi ami o alo ma ko foi ami ma lo ma ko. Pese fashion fo le ka. Le na o ke o va e ko nga. O lo o foi ami lo ke ka o ko me la o le mo lo kingo. O walu ese lo malo kingo. O walu lo. O lele ako sili ako sa lo se lo ke kilo mafofa. Nganga o lua ke amai le lalo langi lua ke amai o ke alua. O o akulo le menga o le mangai i o le mea. E lang fo ile e blue. It's like a sky blue. It's like an environment that I've never been to. O vai mamanga kwa le mea. O la fo ia saules kanga ka sao mai fa pe ia ka. Nga laka mai o kanga ka le kia. Ku mai man me lo lima. Nga ku mai ako o le me le scroll me o kusika ai. Au fo ia ko kanga ka le. O ke le ko fi halu lo. Ku ai pe e lo malang fanga lo. O man ko manga ia me le wo ia. Ai fa mai ka la kanga ka le kia. O ke le vai ngo folinga. Ma ka le speed le o ma ko ai sao. I familiar kala kia. Just go back. Just go back. Ngalelua o. Just go back. Kolu. O koi foi mai. O sa foi. Lau kia kilo mai ya. Mo ia lau kala leia kia. O lau kia ka kia le leia. O lo o foi ami le of. O lau whangau le ko kolu le o kafa mai lo. O sa wa o koi ui mai lungo lo uru sa wa o koi. O ke ifora. O lau kia uhan me fa pelo lima. Kuska aile. O nganga ulongai. Nga wala winga o le kua o ke la hunga langa upu. Me foi la le koe whea koe. A onga ula hunga le upu le kua. Langa o le mele nga wala winga ia. Sa o sola. Langa o ke le manga oai. Pe ia o Apollo. Ke mirange. Ke le koe fi Apollo. Ai fi Apollo oe. Apollo pe oe. Awa o ke le koe fi Apollo oe. O uki le kaimi. Wale o koe lava se kaimi. O le kaimi e kaunga ko ngā lue, ma kulai mai, o oe o le akali i ma le afina o le atua, e ke whaia le fina ngā lolo tua. Aisea, o ia ngā whaia o i longa whaakusa, ma i elfo ngā le atua mo. Oe, amen. Wha longo lai whautuanga i elfo, upo su tolu su wha, la whika winga, wha mole lava. Nā matala ia o tau tu mau i le whātua, ia o tau whātamatane, ia whamalolosi o tau, ia whaia uma o tau mea i le alofa. Ma ai lai whautuanga ia le whaukua e loa. O ngā lewa le loa ku Apollo. O le whako a whakani mai si kama lea ele i makua ke le leo langa whalenganga o Timoteo. A le lau whaiako e loa. Ma ai la o ko leto. Ka ke le sa. Ele ngaka inga ia kou whaia menge. Koe whanongo whai lai me whanga kalango ia. Koe whaikau whai ia whaleo kele a whamalmol. Nā matala ia o tau. Ia o tau tu mau i le whātua. Ia o tau whātamatane, ia whamalolosi o tau, ia whaia uma o tau mea i le alofa. Ai wa ai. Whamailo le kala Apollo le kalesia le. Be watchful. Ai whasamoa, ia makala. E mawhanga i pupula mai a kiau. Ai kele o la ngonga me o kalangoa ko ia kiau. Be watchful in the spirit. Because we're fighting in the spirit and we have to walk in the spirit. Tela whamaya i
Be watchful. Matala. Mangai laupu. Matala. Amen. Langa mangala mai o maka ki fia moi me falenganga. Fa fikaya o ngai alwalo mai lo wili vela. Fe onolo e le o Yesu pe lo pe wa. On makwa I over vela le ke vela. Ai fa fikaya le kwa. Inga ia e la ngonga ia le upo le atua. Inga ia e makala i o maka falenganga. E ke loai me la ki upo lo siomanga. E ke loai o ngai faike ke lo wolanga. E ke loai o ngai savali le nganga. E ke loai o ngai ngalua I mea le atua. E ke loai o ngai whaaloalo I tangata. E ke loai lo kulanga le waa maisi. E ke loai o ngai kaukala whaaloalo. E ke loai o ngai hava. Mami ngao o ngai le atua lea. Nga whaia oe. Ngau inga ia whapeong whaonga hinga lo tangata. O le ngā luenga le apaulo ngau ai I le kalesia le konito. Ai sea, o le kalesia le tele mea. E wha mea lofa ina, mea lofa whalenganga. Ai kele fo I mea lo whiangai mai la tau. Lea langa kuse lo I e paulo. Mea mua, I o tau mātala. O le mea longa lua, I tū mau I le whatuatua. You have to stand fast in faith. Ma ngai el whaparangi. Stand fast. Vave ngai kū. Amen. Kula I mai ia vave la kū ola. Il whakukua. Ele nga ngaola mai foi le samsama ngolo bolanga. Vava ai me falenganga. O mei mangui ai lo bolanga fa mai lola ia. Stand fast in faith. Number 1, be watchful. Vava ai me ia nga I mai ke oi. Awange malia ngo fielo ka nga kai lo langa nga ke ai. Ave oi le sila sanga nga le tu ke oi ai. Ya o I for fa unga nge kau sanga. Wa e loa ngalu sava vali male tu le sila sanga. Amen. Lenga stand fast in faith. Al upu fa sa mo nga. I fa tamatane. Oh isa. Oh isa fa tamatane. Ai fa mai fa palangi. Be brave. Ya koa. Pupula mai ol koa. Savali mai ol koa. Pelese mel kangal koa, savali mai ol koa. Amen. Amen. O kako, a savali mai e longo fia le se mel lau kanga. Amen. E savali fia inga. Ka wa vai la kapia nga polenga fia inga ya felika ya fiki. Ki va ai el fekangisi la wa felika. Ai sia, o fia inga. Awa ki sau fia inga. Se o le koa le tua. Be brave. Amen. Po ame kukupu. Be brave. Hallelujah. Be brave. Have the heart of a man of God and a woman of God. Doesn't matter what happened to you. Stand fast in faith. Be watchful and be brave. Se o leolanga ngai a ele koa. E o mai aka ngakas salu maka nga ke pupula mai. Amen. Sa warki apolo kalo maka nga ke pupula mai. Asa ke lo makala. Amen. Akau kalo mai o maka ke apolo fai fakali. Ele o se mela o kalo. O au kalo o maka ele o kalo o maka wa. Asa o au ele pule o maka. Amen. Amen. E ke koa. Ai fanonga ko fain kala ko ainga. Fanonga ko foi lau fangau pe wa maka kala ngoa mai o nga wa. Yo, wale leile a onga wo sau markikeli. Ya koa lo loko vai falongo mai. Anga leila unga luenga lengo walu va veao. Ele mo sau fas pepa. Mai la fas pepa ngai ku fa le pusa ele ai ese ainga. Ye falongo mai ya koa lo loko. E ai mai kongo e kalesia. Se konga koa ai loko la fenga luanga. La ngai kanga kai o mai amana ko mangaku. Awa konga koa ka ko loko ka ko ke pu ka ko ke ku ai upo le tua. E iai lo loko I le kua manongo whingano e ke le fefe ai. Amen. E koa lo loko. Whatamatane lo loto. Amen. Iai loa oe o le akali o le kua o le koa le tua. E le ngaka whamai whatamatane. A whamai a whamanosi. Be strong. Whamanosi. A wad whawai vai mai na makanga o kausanga. O le amaka kausanga wa lau ngofo ngai pe kau whawai vai mai. Amen. Amen. Ngofo mai o kangaka ya. Se malos. Ke lelo loko. Makala. Whakokua. Amen. Kala lea Paulo ngofai le kalesia lea. Vai o ko le kalesia. O ko ke maka momoe mai.
O le fili le fea loai, e mo kwai makau kia. E saua le fili le fasioki. Amen e, ngahoi. Kele me fai le fili. E fa mai, e le ngaka e matala, tūmau, whatamatana, whamalosi. Oh, iso. O upu ia Paulo ngā whai whamalosi e. E sen mangai o skaka e lo whamalosi e kio. Amen. Amen. E le ngaka e whamalosi ia, oia fisira koe. E se mea ke, mangawa. Ki whalongo kule kaiminga. Ai, se o esa le fia kisi ngaka le vili ako. Wai fia kisi ai ai. Aisia, se wale ngaka ua koa loko. Awe le ngonga inga le alofa whamahongi o ngaka le. Amen. Le kanga sa mangaku whakauwa ai ai. O la waenga le i konitu. Pesa ka wai whakauwa ai ai. O le lako whailaunga le whakari. O Apollo. A leo wha e ko Paulo. O le avango Apollo. O skamoki mo ke o le lalako. Amen. Sama ko ngā lue ngai oi Henderson ngai kaya. O foi la. E sea o foi ngofio ngā whakanga se la unga lunga pula. Hai umar mak fai ponga ngafi. Whakusi uso le sa umele loi i fia fo i Christchurch i le vao ai fo ia. Pe umala vao o tima ruma i le lo sa whaina. Kasa uskama o longa nephew nga fai po. Umar fai ponga e. Kakalongo masikama. Ko amakal nga luanga. Oleva ngai Australia. Nga lulu e Australia lua o ngai Filipaina. I o mai Filipaina fa ko asa lua su fiku failong ko lua. Fai poi. Lua fa su va su fuluiva. Ai fa ile tua e o mai e nga lulu e ngiusila. Fa mai sikama. Fa pea ia io o kilangi. O oleva nga ola lo po lua. Ai o mai ave o Ifea, mai ile vao tima ruma ngai Dunedin. Ile lo sa file. Fako. Ala mo ko sa mama. Mai o le vala o le tua ia kia. Ile afa inga ia kia po feu kia lua. Au ke ska ile men family ku ia kia. Wa maka nga luenga. Wa ia fiki. Wa ia maoli wa ia o fasiko ke le nga luenga. Au fa ku lo la ia. Sa ungi mai kai o ke la unga kai. Famela kala ala wo ya kia wale fa kwa mama sanga. Pasta e mo ila kala. Fa ku mo ila kala. E fai. Fa ku ile fai. Sa ka ya. Au ke le fa longo mo la unga. Le la unga le ngo fa longo ngil ka ya. E le se la unga a Apollo. O le la unga ki mo ke. Mo kwa maka ki o le la unga. Aisa langa e fiso kai lo loko ma le nganga ma le o le kua. E whaongalang au whaingaluangi. Me fwela ako wawa i melka ko whaingaluang, e kua wangofo. O ia lau whaingaluang ai angai mai. Kua ia la wango, aisa. O lo whauinga le ka le sia le tua le fivefold ministry. O iei whaia onga, o iei whai whiau, o iei whai evangelia, o iei aposkolo. O lo iei la koungei, la ko ki whauinga le ka le sia le tua. Inga ia atotona le lei o le tangata le tua. Nga ke whaila o unanga mo le tua. Amen? Me vola lea, a wangi o kako whapeanga, ia, ngā kako pasta lava kako whalongo ai, lei! O ia sau, whalongo whalei. Su e se mele lei, ave se mea o ngā mo oe. Amene, inga i eloa, o lo ngā lue mai lea kua i mea umala, inga i e whalotu te leina oe. A wani ngalo ia te oe. O lo makala, ka hua ia o kusi lela u whakweke oe. So ela kusi salamo sa lo fiku. Kasi nge o kusi ese lo fie ia. O ngole ia ka o mai kanga ka makala. Le la fai tawina fai umomo ma le fai upuelua. Ia le la e falongo ia. Nga koe sa step la giki anga kua. E manga ia makala mai o le ka ngoi me le tua. Amen. Anga finga foi o kala se kanga ke va ku yo maka wala popo afa solo ako. Ai o lo me le ko ke va ku pela e moe mai. Amen. Ai le mo ngole se kanga ka ke fa ya ke e ke le me o ke le o maka o fa manga ia ma ko ke le ma lo fa manga. Ai o lo me le ko bo e se ala uskania. Amen. Venga we aka mai o maua ya. Amen. Ale o lo kala ngo vai o lo ke nga ia e loa le ka o le upo le tua. Fa no foi foi mo le lua. Salamo se la lo ficho. A whai le a tia e i le li i le whale.
E ngā lulu e fua I la tau e a tinai. A whaia leo le li le ai. E mata ala fua e la te leo ina. E lea o ngā ia te outou o na tūlai le tai au lava. Ma whaatu ai o na mānawa. Ma ai le mea e ai o le ti ngā. E whaapea o na avatu e ia le moe I lana pele. O mea I e whaia le atua e lona atali I malona whine. Whamai a whaia le atina e ina le atua le whare. E ngā lulu e fua. Me loko whapea koe ia te oe. E whai fua le kako ngā luanga lea. Pe a kako a vesea le atua. Ai whai kako malosi malpoko. Whai me u kako maua maltama o ainga. Whai le kako a kamai malpoko. Ai a vesea le atua. If you leave God out of a situation, we amount to nothing. 0 plus God equals everything. 0 plus God equals everything. Pelese mea, a iai le tua, wa a koa me uma. Whamai a le ngalue inga le a kua le whale, e ngalulu e fua. O ke le mga o ke whaingau au mea kausangal ngai. Ke le mga o ke ngau, e whapea mai, wa umakiva le loko. Le ai. E ke le makiva le loku wa le sia o onga se le wa sa. O makikiva kangaka o le kalesia. Le ai! Wa whamativa ina le li o keriso. Inga e kamau a inga le kalesia. O le makiva le kalesia. E le imaua le whaalinga ma le poko. E a mai ai mea ia mai le langi I le larolangi le ngei. O le kamau a inga lai le langi. E le i whaia whapukua le langi. Nga whai mo le larolangi le ngei. O whaula inga mea le leio lo I le langi, e le I whaulu ngā, e kūlu ngā. Ngā whai inga ia mai le si o manga le kako ke iai. O oe la mau, e a mai a mea le si o manga le kako ke iai. E le kakau on koe whalolo ma makiwal ka ngā kole, tua aisea, langa o lo iai whaula inga mea, wa umanga saulia, e hala ia Keriso Yesu, inga ia mawhai o ngā maua le kalesia, ma tamau a inga le kalesia, amene! Wa umanga whaia le leo Yesu. A whaila o ku whalolo, kau whasosoa, makiwa, le kangorima. E le kua ia le atua po le kalesia. E tua ia le tangata o le atua. O ngai le o makaala I mea ia. Amenge. E le ngaka le o makaala. E le o mawhai o ngai le loko. E le o iai le whaamalosi. E le o iai foi. Maravaanga mua ngai, mulmuli ngai mai. Ia whia mea uma malelofa. Se alanga e sau le loko e ke le o sau o ngal whiwhia. Ke sau o ngolo lofa ia Yesu. Amenge. E ke le sau le fai pese o ngolo fia pese. Ala ngai pese. E ke lofa ia Yesu. Amenge. Awa anga le Yesu. Fango fa penge le sau leo. Amenge. Al kalongo ako lo kamamalo ki nga ia ke o anga. E ke fia fa longo skanga. O lusful kausanga ngal. O le leo ngā vaku le li o Yesu ke liso ia ke oi. E ke saula e whao ngā kaleng. O ngō mea ngā vaku o Yesu ia ke oi. Whamai la i o le whaiupunga e whamai. A le lelo ina le li le ai. E mata la fua. E la tau e lelo ina. Amen. E le kau leo ina e kakou ia kakou whangau. O la ua iei le kuanga ke leo ina. Alu ala kama ia langa ua makua al kama. Ua poko fo le kama. Yo, wa ke le fo fai ai o kenge, wa makua fo ya, wa fai fo ya la ko skaili malaka o ke finga. Amen. E ke fiu a ke fai a ko langa o makua. An ko fo is ka mai ke o makua lo fa pe mai. Yo ke le lo pe nga o la wa o ngali tamale, me le wo o ya. Ya le. Te fai lo poko. Amen. Sau pe la. Ai fa mai ya pe o fe nga o ngai so ka ma ngai ke ngo fa fa lo ka ma lo kinga. Amen. Ia eiloa, a lele o le winga. E makala fua kako. Tu i le tua e whaia mea. Makala oe. Kūl whangau le ku. Kūlo o langa, kūlo ngā luenga. Kū i le tua me uma. Awa le tua e anga le yatu ia te. Amene. Wana mea muri ngā e whapea mai e whai upunga. E le mata upunga e a fo e. A le konito e sfuma leona. Whamai ia whaia mea uma malelofa. E se le manga ia. Lima ia. Me momoa matala, fotuanga ia Paulo le kalesia konito. Be watchful. Tu mau i le whatuatua, stand fast in faith. Tolu whatamatane, be praying. Whamalosi, be strong. Lima, ia whaia mea uma le lofa. Done everything in love. Ko ke lo le lofa e.
ngā ke so loia e lalo pā malolosi. E lea ia se malosi lunga ko le lofa. Fai puponga mulmuli wai lo fai puponga fai angafi. O fai puponga mulmuli fai puponga o le kenga sa Hindu. Mas kama sa mo kilisiang. Mga ongol kama kilisiang. Ia le liu sianga wo e ave ma kilisiang. Ama kileo sa mo ma ko mafuka fai le kalo faulkanga. Sa wa mai le Hindu, sa u faulainga. Fai angafi le la fai puponga. Fe ka ngisia aisa ele ma fai e religions onga whakung mawinga i le manga o le alofa o le akua i o kakoloko. E le mawhai e le fiki, wai o mai fiki, e le mawhai e kua inga kangaka o ngā wawai e se inga i kako mai le alofa le o le atua. Mai a whaia me uma ma le alofa. Me lofa o kwhapea koe ia ke oi. A e saul kako saunginga ia e loa le alofa le o le atua. A ngai mea e kakau o ngai e yuli atu ia te oi. Ia e loa, ia whaukauka i mea ki whaia. Whaukauka i mea o loo se fua mai o lai. E lenga ka ia mawhaia o nga e whautauta. Look after yourself. Have a good self-control. You have to control. A whapea whaku fua mai ia ke oe. Whako i ngaku oe o whaisi mahalosi o lo ai melololo. Control lo ai melololo. Self-control. Amen. Whatever ngala paka i mai foma ia kau. Foma kau maulunga lo cholesterol. O me ai. Whaku e me masanga. O pepe amarkano. Pe o kamanga. A mo foma faspo masima i o kamanga. Pe a inga kamanga. Pe fai poipo le le ko ruara. Yo. Ia ngala foma kau kipi. Ia self-control ana. Sa wa marcela lu sulua kilo la wo selau. Selau maliva. Ia oi vai. Self-control. Alua se selau lusfu. Alua selau maliva. Alua fua o paunga. Amaka nge kausanga. Amen. Okay, I'm not condemning anybody. I'm just helping you. Vai po lan me ngai. Afa pe lo mama makati le sa wan kaya ka wa level po. Kipi se siki kula. Ya, me se la le o saungele fiku le fai oi birth. Amen. E sa wan makamaka le skanga ka le sia so ka le sia so ngale lokula ye la sa. O makwale makala. Ia makala me ia. O ska mai pusa le ke au kilo ai. O pe o pule ai o maka. Amen. Ele nga ko mai pusa. Alo ke fongi le ke fe ave. Amen. E ke fe kakala solo ai mai fe. Control o me le. Ka fio file lu lunga lo ke fongi. Amen. Amen. O se ainga o misa i lunga ngai mea. Wale lo lava, wale lo va. Asia, there's no self-control. Control the way you live. But ai nyau cold sling i kausanga. Amen. Afa peo le ke size 24. Mo ia la po ele la po ke. Kau ma fai o mai for kausanga ngai. Wa size 16 wa o ya. Amen. Aulau cold. Ia koe au ngā umau ofu ia wale ofi le o ia gaini. Ele koe alu fua se kupe se off. Koe whao ngā uma mai ha ofu ia lau cold ngā. Self-control. E kofu maka ko uma mea ka control. Amen. Aisia, e kofu maka ko uma self. Amen. Si lunga lima kanga le songa self. Kofu maka ko uma self. Pawal mele le kofu kako. Le lang kasi kako on melo control. Have a self-control. Ya pule lo lot. Falon foi le lua titom ta o poi, lua fai poi on. Ia whapea foi o nā poapoa i atu i tau lelea. Ia whauta i la tau. E vai la o mele fai. O le popoa. Amen. Kalkalango ako. E leo se le ma fau. E leo se ika. O le alofa. Fai mea umama le alofa. Amen. O le mangai o le olangi. O le wola sa oroko. E ola ke o fie aisa. La ua e longa discipline. Ia lo tangata. Lua le si mea kaunga i wawa i koe ai. Fa maongi.
Whamaongi me whai. Whai po whiko mata upu lava ngā rela ka ko wanga ia tui ai. Ia vea oe ma wha o ao ngā ruenga le lei I mea umalawa. Ia ea o ao le mata upu ma le wha maoni, ma le wha atoia ina. Ia vai. Whako ko inga le whingo mea. Se o me fue ka mai ke kope laua ke leo mea. Ka kope ao mai ele kingo mai se mea. Mai whako ko inga le whingo mea wha maongi. Whai mea sa oi kusa pe iloa koe se si pe leiloa. Ia wha maongi le mea ngai whai. Amen. Whai le mea sa oi tusa pe whinga ka along wha kingo inga. Whai pea. Ai vai koe ke le ma whaia. Kau ma whaia e whai aisa. O lai ki wha maongi le mea whaki a ke oi. Whai le ngā ke lea. Whai le mea sa oi. Whai a man wha maongi e ol wha piu piu. Lesi ka ngaka mga kope a mea ele umai fonga ele sa ol mea whai. Whai le mea sa oi kusa po le alawa kau e konginga. Po le ala whainga tā. Just do it. Le ngā te lea, whai le mea sa oi. Wha maoni o le whai longa leo le tangata o le atua. Wha maongi ka ko mea whai. Hallelujah. Amen. A kalangoa kule whainga loe ngai a ke oi lau fua. Imala, ele oki ngianga wai. O le wha mangaku o kuia ke oi. Ie wha maongi me ia. Awa i awala manguia mo lo tangata. Awa e wha maongi me ia kusa ma leupo le atua. Ele pe pelo le atua. Ele o se atua tala pelo. Ipo se atali o tangata. Sui elo na whilangalo. E whaia ele atua e tusa malana fionga. Amen. E loa wha maongi ka ko me whai. Ma ia ma anga malu ma ia. E loa le vā makangaka. E se le manga ia le meo le leo le vā. Vā whea lo loa iwa. Ma ia lo ka luaku e kalukalo mai se si aka ika. Amen. A laka ke lo ka ngaka leo ka ngaka e wha maongi le atua. Wha longo fo le kala le apolo e atimo te omta upo ono. Al wha upo sumatas. A oi, le tangata o le atua e. Ia e sola ese ia mea. A ia e tau sisi atu I le ami o tonu. Ma le ami o atua. Ma le wha atua tua. Ma le alofa. Ma le ono sai. Ma le anga malu. Ai vavai ai. O le kalango sao apolo ia oe. Amen. Kalango sao apolo ia oe. Famai a oe. Amen. Oe le ke pula mai. Oe le. Ah, kala le Paulo. Ele wa le fa ko Paulo le fa ku ia. Amen. Pula mai pe ia ke ola Paulo le fa ku ia. Amen. Famai a oe le tangata o le tuae. Vai. Ele ma failanga ai pula mai oe kanga ka le ku e se le olanga le ke ola. E kaunga e ola se olanga loko kele koa makala. Fa malos. Pula le alofa. Amen. Famai la olanga kala. Sola ese. Ma ngai o por pes sola ese sola ese sola ese sola ese sola ese sola. Ah, sola. Ah, ese el ngai o por pes. Angal pe pes ele so sola ese. Amen. E que fie pes, a que le fie sola ese. Amen. Ale va mai mal. E é sola ese. Cufa. Oh my. But you, O man of God, flee these things and pursue righteousness, godliness, faith, love, patience, and gentleness. Es el man ay el mele kusa si lo vai. Ai fa longo koi fa my brother lo ka vai. Brother lo ka vai nga wo mama fa lo ka vai. Al kula ka ka lo vai longo ku ye malepe o ke vai fa maka ile vai ku ai. Fa pe o ke le ola lo me la po as vai le anga le. Al gentleness. La ku ai lo vai. Ai fa koi ku la ki. Pa ne koi ku pe. Be gentle. Amen. Silmanga yor fu le langanga. Le fa mai yanga malu elenga kanga or kele yo mele fa mala we Paulo ya oi. Amen. Amen. Ole we loku mai. Ole ke fa longo mai fo longo le midi. Wa ime ke o ya mai o lai. Le nga ka ye sola es. Ka usisi la mi kon la wa mi. Pele a mi le kon uli si vaina. Kon pela wa mi. Oisa langa o tanga chole tu. A o kulisi o va nga fa pe aku ya ka ko ingwa makau fo lele umalele ya fi fi nga ngi kausang. E kere fa pe aku sa o lele o lo mo fo ya o e pasta ya.
Kawa kuia o ise fango ngala ka vale. Amen. Le ekfa la wa Milton. Ingu pe o ingu am lau king fang awa. E kwele ko yo olmea. Aisa o tonu la wa mi o le tu. Afa mai sola isa. Le nga ke ngau la wa mi o tu fa tu ma le lofa. O ngo sa I lo ma le nga malu se manga yo upo le tu. Amen. O pu ya sa nga e falongo ya. A o pu ke mo pe sa le lo. O mu ye wa sa le ya fia. Amen. Fango ke le falongo me wa si lo le nga malu ko ke le kangaka. A le wa falongo lo mai. Wa makangenga lo wa makala me ya ka nga. O se fanga. Amen. Uma upu ya sa ko kike o waku ya ke o manga ngalo fa kwa siau ta mai o te lofa ya te oi ai va ya kwa u falong kai le fulai pu siau ta mai fai fa le malta ai amen o si voi kai me sole ale ke le lo sole ka mai ki pe wa kili ya ai ango ngofo me kel fong e winga o lai kel fong ai o fulu ngoi pu ko ale o singe fulu e ki nga pase ko ma ko fawa I pu ngol singa ai pe ya le ngi po ye le sing ya nga fe le mu wane ye nga malua ya va I pu ko fa solo ko ya ke o ai vai fa le ya o ke lo fa ya te o se tam fai mali e pe ya amen awol ko anga ai lo fu ka ko I pu amen ya fai mali e fa penga ya ai o le la a vea e nga ya esa nga le fai male anga malu amen awa a fai ko foi malolo ko kene malolo kel o yo bo fai foi lo ko ka makil ka minge amen ai fai male ya fai ai bai o ya o taia ya nei lo lai toi fa popo foi ai sip toi fa popo ele fulu na lo tina o ai fulu e te foi mai la o toi te la tu si ale fulu la I puia e toi fa popo foi la sip a ka ngole mo ya esa o malua o kala. Amen. Ke le manga o la mu ya malua o kama au o malua o kala. O mangai o kala. Amen. Amen. Se o mangai o kala o file mu ai lo ainga. Alu se o ko lu ai fa ma vai le yai. Amen. Kalo ya. Amen. Ki nga le ko lo ai kalo be. Au pasifo se ingia kalo fo yai. Wai lo winga kanga malua kami o ku amen la le yo fe fenga lu ka kangi ke fongi ve wa ka ngu kalo fai la pele wai lo ku ke le kisi ni ka ya e va ye le yo wanga wa so ya va ve mai e ke lo unga pe kwai mai la so le ai kwai mai mo ko yo menga ke fenga lu nga ya songe se o malua wanga o fia la fanga wa le ko nga lo manga va maya e sauma o kangi pepa McDonald ki samoe kofu kama ki mal pepa kai lua afa fele si pepa le pepa nga lo mo ko pepa la po pepa lo mo ko te o manga ia me o masa se wa lo fa ya wanga lo ai ai saule kalesia fusia kule fa kalofa kule amen ku aku lus fulu le ku aku gos fulu le se o manga ya wanga al me fiula le kuli ol kan fi ma ka ko ritu fi wale le ya wanga se le nga upu ma fa makalanga ale loko male winga ka u fa yese me amen la fa mai se e lo ala lo kangaka e lo o kangaka le tu langa e lo kulanga e you being identified with Christ o kangaka le tu fa longo foi la ye ele mata po lima le efeso mo sulono sumaleva ia le ni o sa mai o le mea lea o te le mapuai le whawhetai o na o tau. amen O tau taua o tau i au te talo. Na ia foa i atu i a te o tau e le atua o lo tatou o lii o Yesu Keriso. O le tamaa e ona le mamalu. Le anganga e ona le poto ma le whaalinga e ala ai ona o tau i loa le lei o ia. Ia whapula ina mata o tau loto. Ina ia o tau i loa le winga o le whamoe moe wa i lona wala au mai. Ma le winga o le whaula inga mea le lei o i lana tō whinga ua sili mo le aupa ia.
ma le winga o le sidi ese lava o lona malosi ua ia tātou e whātuatua e tusa ma le ngalue o lona mana te le lava. E tusa ma ngalue. O lo ngalue le mana o le atua. O lo ngalue atu ia te oe. O lo ngalue mai ata. O lo ngalue tono o le kalesia. Se ia whai lona matautia o le atua. Inga ia foa ia te oe ala ia Keriso Iesu. Le poto ma le whalinga tātou te loa i oia. A onga e malama i le atua lea. E ke le koe whai mea kua. E ke le koe whai mea foi le masau salo. Ke le kau whai mea whakumukumu lima. A onga e malama i le atua lea. Onga i loa ila ia. Wale o koe eise mea o kokoi le langi wa mai uma mea mo i tātou. A wafo i awa vai ei. O lo i elfa moe moe ngā wala uingai oe le atua. E le ngal wala oe ke sau ke loko. Le ai e iei le wha moe moe o le atua mo lo tangata. Ina ia e matua, mauaa, ma mautu ia te ia. E a vea oe ma se kase wha o ngā inga mo lona malo. O le whina ngalo le atua ngā oe le sau ke loko ngā ngofo iale i ma wha upepe ia se ia e hoki mai. Le ai, e iei le wha moe moe o le atua ngā renga mai oe. A o ko kongo le kalesia. E o tauina i oe. Inga ia i loa le mea ngā winga i oe malo tūlanga ia ke wiso. Langa lofa mai i, o lo iei faula inga mele leia. Amen. Ese lau fiele upulea. Faula inga o mele leia. Amen. Longa winga i leo i faula inga o mele leia. O faula inga o mele leia. O longa winga ngā o mele leia me lai faurunga. Ai a maila e si o manga le kako ia e ala le whaatua ia te. Amen. E lenga kai ngā. E iei le mea o lo whapea o ngau iei le kua. Ie maua le manga le ke ngalue ai. Pea ngō whai akula amatanga. Ie ngalue le manga. Akasi ma le nganga le nei tausanga. O le whina ngalo a le tua. Ia whaia mea uma ma le alofa. Me muli a lea. Whaia mea uma ma le alofa. Whanongo fwoi la iei. Sfulu ongo ko nito. Tusi mo mua whai upo sumat wha. Ia whaia uma o tau mea i le alofa. Whapea atu ia te oa. Ngi kausanga. O lo walofa i le atua te whaia i se mea moia. Le ara o nanga i te ngalue ai. O lo walofa ia te ia. E te au ona manga lue ai. Po la alawa ia tangata ia te oi. Po a upo tangata ia te oi. Po la fo le ato o tōro tangata. O lo walofa i le atua. O ie whakingo i lo o nanga le tausa. Ngā o oea e whamari e ingar whina ngalo ngā whasingo le tua ia te oi. O e le maliele kua ia kia o ke whaise me mo oe. O e mali ai le atua. I le mea ua wala au oe e te ngalume o nei. O no le alofa lea. Lo whamtalaina mai i le tusi e mua ko nito sutolu. Whasi o tu fitu mar whai upoe wala. Whafonga whai lewa uma. Whawhitai ai le lava lau nofo mai. E se ma nei o lau nofo le nitu asu. Whalongolongo whai la ia o toi whai ui atu le avea e le nei. Nei a fiafi. Mua tusi ko nito sutolu. Whamar whasi o tu fitu. E ono sa i le alofa. E anga malu. E le losi le alofa. E le mita vale le alofa. E le whawhewheteina. E le amio matanga. E le sa idia e ia na lava mea. E le whaaita ngō fie. E le whaitau le anga uatu i na mai e nisi. E le fia i le amio le anga. Ai fia i le whamaoni. O le alofa e la vātia mea uma. E le aise mea e ngata mai ai lo na whaatuatua. Ma lona wha moe ma lona ono sai. Le aise mea ngata mai ai. Wai le alofa le atua na fio mai ai. Se whai loalo na alofa e ala ma liu mo i tātou. Le alofa le wha mai a whaia me uma i le alofa i le atua. Lo alofa i le atua e ke on sa i nge kausanga. Lo alofa i le atua te matalai. Lo alofa le atua te tūmawai i le whatuatua. E te whatamatane ai ma whamalosi. Awa le alofa le e lautua i me uma. Mantio se tala inga ua se tasi o missionary. O whalongo sa ngalue i Korea i sautu. Nā ngai mai le tasi i waweao. Ai whalongo mai o tangirita mai titi lalo. O lea walau papa. Al missionary lea. E anga i atu e whaia i ana Sauniga le tae au le whale mai. Ma te talo mo tangata. Au anga i atu na i whalongo le leo le tamaititi o tangi mai lalo le walau papa. Ona i awhere mai i wawa ai atu. O le tamaititi o lau wafe.
ina wafe atu alo wa fifi ma fei mai I mo le check it le ma fan on al taya o ko al kiona ma wa malulu wa au ta fata mai titi o lo o tiel tina e ana le tamale tangole o le missionary fa fuata le tamai titi ma me falmai ma tausia teule tina faiona Sauniga mulmuli le missionary awa ya ver tamai titi le mona tali tup tamai titi pa o valu ona tausanga fa pea tulole o tamai titi ilon tama missionary amal molea o te fialu o te fia vai le mela tanuelo tina alvai te mitonu ale o tau maluru ka tulola ia o tama missionary le sionateli faile wale le la tau aina mo baba ya tuaile o missionary walwa tual tamai titi to tuli au tafa o tunga maulontina ona ia tango lo le tala ia lona ufu mafan fanele ma ufi fiele ma alona tina to savali mai la ia le tai au malulu fa pe atu son tama asa me watsala u mai maulu ufu le malulu ale o fa pulpulo ile ma alotina fa pe le tala tamai titi o te fia la ngona lo tina ilona lofa na mai elona ofu ma fa ma fana ia a wale popole ilona o lona lofa le o te fia la ngona ina ele se me sili atu ile lofa ai fa mai a fai te tautala ngana tangata ma ngelu ai le so lofa fa mai ele au ngale ia te a fai fo e fo ia o mea o e matisiva tunatulo wola ina Yesu nuina ai leiso wolof fa mai le au ngala ai fa mai pole alava ia me te mau le soifuanga malola le ai leiso wolof ele au ngala vale fa mai fa tuanga po le ngata e matala Lotu tele fa tutua ia ilo na ola pule ai fa ia me mai le lof fa mai lo pole le o Yesu Kristo ele se lo fa silin ne lof o le tu ina tu le o le ola setas e suia ia na wo ele se wo silia tu le o Yesu Kristo ava pe vo tele italiana le o le ola fa pe atu ia toi o le alofa o le atu le na wina mai ai lo e totasi le atu ina ele fano se tasi fa tua ia te ai maua le ola e favava o te malo tina uso mo to fa fine ma fanau e te le lolo wa so tai au e te le lolo tau no le tau sa ai atu lo mola ina we matala wai fa utauta fa tua le ri mo foi natu lo tangata ia te wa lava le ma toi poa me o ia le folonga le nei tausa e fa maoni lo watua o ia lo fatani mo tatu ai tula ele nei fia tunatu lo loto ia teia hallelujah hallelujah tunatu lo loto fataya tu lo watua let's all be upstanding just honor God because our God is a faithful God and our God is here with us. He's here to meet our needs. He is here to lift our burdens because He is a faithful and a wonderful God. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Father, we thank you. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. Hallelujah. Hallelujah. I surrender my heart. You have set me apart.
Ala mele vele pese mauta sinonga. Ina wavea I oe masetasi. Ufalongo. Matali atu le upole tua. Mai whapea tia te alo wola lea lo tangata le mo oile nei tau sama. Whai alo whilangalo. E manui aia alo ainga. Manui aia wana wina te tonu alo manuena. Na ia vi ia oilo mātou wa tua tautas. Everybody just singing. Besela ia ia te ia. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. Besema ia ima te ele lo loto. Hallelujah. In your presence I Ia mātou tinonga ia marupa. Walo whakawhonga o ia ia te oa. Oe la tani o la whino le. E whatino ina lo le whina ngalo le siu mana mana lo mangi o lo mātou ia. O au ia le tua, o ia le tua, ma malu le tua. Sini la wa ia. Silo leo. Hallelujah. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. E pese mai ai mai lo loto e te lo fai a te ia. I surrender O foi natu lo wola. Tu natu o tātou tangata. O vai e whina mono na whina ngalo. worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are A wawai lo mafutanga mai te pese atu iai. Pese mai mai te ele lo loto. E i whamanuina lo atua i lo na whamaoni ma lo na lelei. Hallelujah. Jesus, you're here, covenant Lord and Asi atu ni malau whanau lo mātou atua. I surrender Ai whakatalata mai le nei tu ato. O whaina mātou ola i a te oe. Whawawai nei mātou malo whingalo. Nei via oi me uma mātou te whaia. presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy. Oilo watua. Are you Lord God? Kilo oilo watua i le asiafu. Worthy is the Lamb, Tala ilo watua ilo loto. worthy is the Lamb. Wata tala mai lo na whina ngalo lo tāua. Wa whina ngalo lo whalo watua. Wata ai loa. Manatu mai o ia i ai tau. Pai atu i ai sau tau tinonga i le afiafu. Are you Lord God Hallelujah. Almighty?
ua whai lau tau tinonga i lau atua i le afia. E lo le whina ngalo le atua e le tue foi fuala na upua fola fola i. Le whina ngalo lo atua mo o e maa. Le ua wheta lai o tātou lotu. O lona whina ngalo e le tue foi fu atu lana upu ia te ia. Sei vanga nā ua whatau nu wina le mea ua whapena o na a wina atu ia. Le ua a wina mai le upu le atua i lo loto ma lo loto. Le a soula ngona. Ina ua wheta lai le atua ia te oi le a whiawhile nei. Upu le alofa. Upu wha loto tele. Upu wha malosi. Mo oelo na talii. Mo oelo na fine. Na tele tu wau no ina i tātou. Le ua fola fola na fionga i o tātou lotu. Tātou tele tu e foi foi le a whiawhile nei se i vanga nawe. Tali atu e tusa ma le upo le atu. Tala yo ie ia tātou matala. Tātou whātua tua ia te. Ia whātamatane. Ia malolosi o tātou loto. Ma ia tātou au auna i le alofa. E mai ale iai o ia i se whale. Ale iai o ia i le tātou savalinga le tau sanga le nei. Tātou tere ma whaia seme. E ngalulu e fua i tātou. Pe ona whaau tū se avea i mō tātou le nei a fiafi. Sa vali le nganga, sa vali le mana o le atua. A tātou tere i tu ua le whale le nei. A whaia sa tātou te talo. Tātou te whaaftaia i le atua, mori atua i o tātou loto i a tei. Tāu tino iai, o tātou talia ma le nganga wha maua lalo lana upu. Maua tātou sauni tātou te sava vali whatasi mai i le tau sanga le nei. Tātou te sava vali lo nā nganga. Tātou te sava vali ma le mana. O lea wafua ina ia i tātou lo nā nganga pa ia. E feso soani ia i tātou. E tai ia i tātou. Ia whapena ona tātou mātālai. Turi matai. Taime ngā lue ma mūwai lea nganga o lea tua. I lo soi fua mo lo tātou wola. Nā whaia se talo tātou. Talo whatasi ai. Mahea ia ona. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father. Lea tua lo tama. Wa o whaalongo i lo feta lai mai. Wa e awa o ia tia. Wa e awa i ia tia. Wa e whaatonu ia tia. Wa e whaapoto ia tia o i lau upu. Wa o lau upu. Fola ina i le nei afiafi. Wow, ngā lea ia tia. Ma o lau tari atu e tusa ma lo fina ngalo. O tari ina ma lea nganga wha maua lala. Wa o mauti noa i lo tari tonu. Ma lo wha tua i lau a fio. O te le sa vali fua na wao. O le ua fua ina lo nganga pa ia. E tai ia tea. E wha loto tele ia tea. E wha malosi ia tea. E tai ina hau. I le manuia wa e fola ina. Le manuia wa o le iloa i o mata i le tino nei. Wa o iloa i lo talitonu ma lo whatotua.
e tusa malau upu a fola ina. Wa e whaamanatu ia tea. Ia o au auna ma le alofa. Ia o savali le alofa. Ia whaia me uma i le alofa. Aua o laua fio. O le alofa la valea. Whaafetai i lau upu. Wa pupula i o mata whale nganga. Ma ua o iloa ai le tele o whaula ingo melelei. Wa i Lotu finga moa. Lea ua o vala awa i le whatuatua. Ta tala lau loto i a te oi. Wa o tau tino i lau whatuatua. O lau tangata lea mo oe. Whao ngā au mo oe. O le ao wala mo oe. O le ao samali mo oe. O le ao whaia me uma. I lau walo whaia te oe. A wā vala au i a te au. Wā whetalai i a te au. O lau le tali e tusa ma lau whina ngalo. Wā whetai lo walofa mai. Wā whetai lo manatu mai. Wā wala fia. A wā o oe wā whetalai i a te au. O le o walu male manuia. A wā o la upu o talia male nganga whawhetai. Whawhetai Yesu Keriso. Whawhetai a nganga paia. Whawhetai tele tama. Pati leo o ao. Pati o ao ya te. Whawhetai tama. A pese atu Yesu amalia a nganga paia. Hallelujah! Oh, ia lea. Lea tatou savavali fatasi lea. E mata lea fiafile nei. Lea nganga paia Yesu amalia ia te oe. Oh, ia lea lea tatou savavali fatasi. Oh, ia na te whai loa i tatou le fina ngalo le tama. Oh, ia na te taitai i tatou le manuia o tatou le loa. Tote fia whaalo mo iai. E matote Atule ia i o lau loto ia te ia. O ia leo lau fesoa soani. O ia leo lea taitaina i tatou. Whamanatu ia i tatou. Whailoa ia i tatou. Yesu amalia ia te oe. Yesu amalia ia i tatou. Lea nganga pa i o le tua. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Joy, say a tai taua. Hallelujah. Hallelujah. Tauta manami ala na whaunga. Tauta sama mali ai fatasi mai ai. Oia apa ai. Hallelujah.
samalinga malau samalinga. O ia manui ai lau auaunanga malau auaunanga. O ia te peofatai. O ia na te whangangana ina oe. O ia te manu malo ai. Hallelujah. Mati leo wao ya teia. Hallelujah. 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 Whaafetai te lea nganga pai. Whaafetai a nganga pai e lau taitai. Whaafetai lau whesoa ni mo matu. Mātou langona ina oe i le mea nei. Mātou langona ina lau whauunga. Mātou langona ina lau pai o mātou loto. Whaafetai wai moli mai le finangalo le tamai ai mātou. Wa mātou talonga ina, wa mātou talia ina ma le nganga whaafetai. Vivi ai o mātou loto ma whaafetai a oe ala i le pati o mātou li. Whaatala sau vi inga lo mātou atua le lei. Whaafetai, whaafetai, whaafetai tele tama. Whaafetai lau upu a fola ina. Le nei wa mātou tau tino, whaatasi malo nganga pa ia i lea fiafili nei. Wa mātou talia ina lau upu, ma lea nganga fia, ma lea nganga whaafetai. Whaafetai lo manatu mai ai mātou. Whaafetai lo finangalo o whailoa. Whaafetai tele lo mātou tama. Whaafetai si o mātou tama whalea nganga. Lau au auna. Whaapenaona. E whaailoa i ai lo finangalo i lea fiafili nei. Ma whai ona fola ina ua fiona. Ua mātou langona ina. Ua mātou talia ina. Lau upu e pei ona fola ina mai e tauala mai i lau au na i lea fiafili nei. Tau matau le whaafafonga ma lo mātou whalongolongo. Mātou langona ina lo alofa e ala i lau upu i lea fiafili nei. Mātou te whaafetai ai lau a fiotama. Whaafetai lo alofa, whaafetai lo manatu mai ai mātou. Wa mātou talia ina ma le nganga whaafetai. Ia vi ia oe. Ia wha manu ina lau suafa. Ia wha ne ina oe. O lau a fio le ana le upu. Whaafetai lau upu. Whaafetai e sukeriso. Na wha taunu ina le upu. Whaafetai a nganga paia. O itaina i mātou e tusa ma le upu a le atua. Whaafetai tele. Le a mātou o ma le malio mātou loto. Le a mātou foi ma le malio mātou tangata. Ua mātou wheiloai, ua mafuta whatasi ma lau a fio i lea fiafili nei. Whaafetai tele tama. Ia vi ia oe lo mātou atua. La mātou tatalo, whaamanuia i so mātou tama. Whaalea nganga ma so mātou tina. Utu pupuina pea i la ua i le tama a inga. I le tino le nganga le mawhau. Le poto ma le whalinga le malama o le upu moni mai ate oe. A wale a o ina. Taita ingo lau ngā luenga ma lau e kalesia. E le ngata o mangere nei. O New Zealand le atua e maise. O le a kalesia wawa beai la ua.
Masui tai le tue tai inga la unga luenga. Whaamanuia ia la ua tama. Whaamanuia i le nofo alo. Whaamanuia i nai matua maa inga. Lau whaunga whatele lunga ia te la ua. A wale wala aua lau a fio i la ua soifua mo la ua ola tama. Whaamea lo whaina whatele. Talani o le anga wale mawhai o le poto le tamawa inga. Ia i lunga ia i la ua wale ngā luenga la ua fio tama. Lau whaamalo longa i lo la ua soifua mo lo la ua ola tama. Whaafua loa lo la ua soifua. Fwai le malosi le tino sili le malosi whale nganga. Au na mga lulua ia tusa ma lau wala au. Whaamanuia oe lo mātou tamale lei. Whaamanuia i lau e kalesia. Whaamanuia i au na whaife au ma whare tua. Au na ti a toe ina ma whare tua ti a kono. Wali mo latou au ainga. Whaamanuia i tamam tina mātua lau e kalesia. Whaamanuia i se au pito. Matua se o lava se au pito i titi o lau e kalesia ma lau ngalueng. Whaamanuia oe le mātou atua. Whaamanuia i mea uma. Whaamanuia i mea whtangofia i o latou au. Manuia le latou a ngai, manuia le toi foi mai. E manuia mea uma e tusa ma lau upu le atua. Lau whaunga le au nanga ma le wala au lau a fio le soifua ma le ola. Whaatele lau whaunga whaanga ngana ina. I whapena na maua lunga sovi inga lo mātou atua. Whaamanuia i wō mapaanga e meso o na mafuta mai lunga o penga ta whailang. Ia o atu iai au whaamanuianga le atua. Maua lunga sovi inga pati o mātou limi. Whaatela sovi inga le atua. Whaamanuia i au nanga i le nei afiafi. Whaamanuia i lau whai pese. Technician team ai meso ti a kono ngā lulue. Ia au whaamanuianga i tāleni o le mawhai wa whaunga ina mo lau vi inga. Ia vi oe. Whaamanuia mai lau a fia le toi fo. Ia tua lau e kalesia i maota malau. Pui ma leo oe lo mātou tamale lei. Malutia le soifua o lau whanau o lau e kalesia. I o a awalofa. Sau ina i le mana o lau toto ke riso. Tau nuu i le manuia. Tu maule vi inga o lau a fia o lo mātou tamale. Anga le lei lau fio le nei vai aso i fuafuanga mpolo kalame a lau e kalesia. Fai ngā malolonga i le nei afiafi. Ala fai le manuia mai ate oi le aso faua muamua. Pati a lau anga le lei ma lau alofa. Vivi o mātou anganga e whamanui ate oi whaatala sau tau ang pati. Vi ia le atua le lei. Hallelujah. La mātou lea bala au. E la atua lau lava suafa Yesu Keriso. Ala langa whaatasi le whanau pele le atua. Amen. Si mai leo lo au tamatau tasi lua tolu. God be the glory forever and ever. Amen. To si tasi mai alo au. 1, 2, 3. God be the glory forever and ever. Amen. Pa manuia le tua I lo toi foi atu. Hallelujah. We are the people of destiny, we are His purpose, we are His plan. Knowing He's called to be laborers in the harvest field. We are the people of destiny, we are His purpose, we are His plan.